Per la sesta serie, alla 2 Yuri Petruk, alla 3 Federico Bortolato, alla 4 Thomas Pigozzo, alla 5 Marco Londero, alla 6 Mattia Scomparin.